Ora, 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 ora viva pessoal, ora viva, mo ki nhor sta tudu trankuilu? Na nha ladu sta un di kes maior poeta ki N konxe na rap kriolu, izatamenti, rapasinhu di Detroit, primeru bes ki N obi-l era un un mixtape ki tinha, acho ki N ka sei rosta di bo di ken ki sta la. É rosta di Bruno, é rosta di Bruno, mas é kel, yeah. kel é que era capa oficial di, ah, di mixtape. Era um desenho que fazia, uh -huh. então ficava lá do mês. Yeah. Ed Young, pa ken ki ka konxe, pa ken ki konxe, el ta kontinua ta ser Ed Young, ki ten dinamizadu Somada grandimenti, ka, ku alguns inisiativa, uh, kuza ki e bebe ao longu di perkursu, nton e sa ta da di si forma. I N ta kridita ma ta inspira otus jovens tanbe a faze na si kumunidadi. Ed, kual é? Tudu na paz, nha mano. Trankuilu? Dentu zona. Ave Maria. Yo, uh, desde ki N kumesa programa di ta entrevista pesoas, bo era un di kes figura ki N fla un dia tanbe N ta ten prazer di sta na, na ladu pa nu yeah. papia un kox. Ago. Salinha, mano. Ami tanbe sempri N ta, N ta odja bus programas, N ta odja bus programas e N sabia ma kualker dia kel momentu ta txegaba. Yeah. E, e ta kontiseba organikamenti mo kontise oji. Oh, ki pur akazu N sta na Trafal e pur akazu nu kontra na prasa e konversa ta surji, bu ntende? Yeah. Pamodi sempri ki nu kontra nu ten munti konversa pa nu fala. Yeah. E pur ki não tanbe partilha pa partilha, sim. E, e, e em falando em partilha, sa ta kontise un inisiativa interesanti na Somara, Somara Talks. 265 Talks. 265 Talks. Yeah. Uh, é, um, é um projeto de, de partilha, de diálogo. Yeah. Falando um pouco de, desse projeto. Um, projeto 265 Talks é surge inspirado na dois uhum. eventos que, que, que um conche, na, pelo menos na Cabo Verde, que um conche anterior a de nós, yeah. aquilo que não está fazendo na Samara. Primeiro é TED, TEDx, ki di nos nen di lonji nen di pertu ka ta konpara ku dimenson di TEDx. TEDx é internasional, ou seja, TED é internasional i tudu kel ki é TEDx ten lisensa di TED internasional pa pode faze na se rijion. Pur izenplu, TEDx Tarrafal, TEDx Praia, TEDx Mindelo. Mi N partisipa na dos TEDx ki fazedu na Praia komu momentu artistiku, nton N odja kel spiriensia i N kurti dimas. Mas un iventu ki foi krusial pa mi pensa kel eventu pa Somada foi Ignite Talks di yeah. Samir Samir uh, na praia e di Somada também essa na praia uh, e tem aquele projeto Chita Start e, e vários outros projetos então eu convidam e no projeto de Samir era bem na um evento consegui na 5 minutos só uhum. consegui apresentar um tema que te inspira e acompanhar de 20 slides imagina você que passa 20 slides na 5 minutos e apresenta e consegui fazer síntese na 5 minutos para falar tudo tudo coisa. É um desafio, é um desafio. Yeah. E nada também, hoje pouco coisa não te cria de zero. Como você tem um, um bom exemplo, não te, e hoje aquele exemplo não te inspira e não te cria. Yeah. Sempre com alguma dinâmica diferente para ser plágio. Claro. Certo? Então, a partir de e, e projeto de Samir, não cria, não pensa nos evento, mim e mais um grupo de pessoas, não pensa evento e nossa regra é a seguinte: 7 minutos, nós é menos mau. 7 minutos, 15 slide e tema que te inspira. Ok. E no projeto do Xingo Talks, é, principalmente, é cria espaço, palco, e põe pessoas de Somara, tá fala para Somara. Partilha seus conhecimentos. Exato. Na, no primeiro momento era só jovem de Somara, de 18 mais ou menos a, a 40 anos. Yeah. Mas depois no último minuto perdeu a experiência. Como Samara tem muito jovem, mas tem muito alguém que, que é não tão jovem que tem txeu kuza di pasa. Yeah. Então nu começa a segrega nos eventos só pa jovem. Ok. Di repente nu odja ma nu tinha ki ta largaba e trazeba otus pessoas ki é ka di Samara, pamodi pa ser speaker di 2 a 5 talks, speaker, bu ten ki ser di Samara. Ok. Ok, então nu xinti ma nu devia abriba mais espaço, nu kria um quadro que é Q&A, Question and Answers. Nu ta ben ku algen di fora, pessoas ki ten impacto uh, na comunidade a nível nacional uhum. e já nu leba ontem na, na evento, ontem, não sei quando que o vídeo tá passa, mas yeah. ontem no sábado na Samara, Catimoera sábado conosco, foi espetacular. Ivan Almeida, projeto Yali, sábado conosco, yeah. muita entrevistas também. E é mais ou menos que lá, no traz um quadro para trazer alguém de fora, para ser só Somar, para ser segregado demais. Yeah. E hoje, na, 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 segunda temporada, já que tem limite de idade. E alguém que não acha meio interessante, meio inspirador, ma, ma qualquer coisa que, que, que tem é poder passar de uma forma eloquente, de uma forma e com uma boa comunicação, não te convida para passar lá no evento. Então, assim foi um pequeno abordagem de 265 Talks, um projeto que inicia com o Ed Young, que se alastra, e ideia. El e fla-m na un off ma ideia é pa kada munisípiu ten di sel tanbe i dipôs ben faze un nasional. Nton ta fika li dizafiu, nhos txiga na Ed Young, nhos inspira, nhos sabe modi ki prujetu ta ta funsiona pa tanbe nhos dizenvolve na nhos komunidadi. Li pa Tarrafal dja N fika un koxi inpulgadu, Konprometidu tanbe, ya, purki nau? I Ed Young ta sta involvidu na, óras ki N ta fala di arti, ta sta involvidu na várius i pesoas na kaza ki pode ka sabe, ma fla-m kal kal ki txiga na bo primeru, kal arti ki txiga na bo primeru? Primeru arti ki txiga na mi, primeru di primeru di tudu foi poezia, foi poezia, pamodi antis di mi N pensaba fazeba rap dja N fazeba nha primerus poezias, bu ntende? I un di kes primeru poezia ki N faze, dja N obi algen ta fla kel stória li, ma kel stória li é di meu, é ka di ningen otu. N faze poezia, profesora ka akredita, fla ma N tra di livru. Dja N obi algen ta ripiti kel ki el fala li. Ma kel fala li, verdadi, e foi ki pasa ku mi. Kel otu N ka sabe si pasa ku el, ma kel li pasa ku mi. I tudu algen ki konxe-m sabe ma é verdadi. I kel poema ti oji N ta lenbra. Ti oji N ta lenbra. Nton, i profesora fla ma N tra di livru i nha familiar tudu fla-m si, ok, ba fla profesora ma bu ka tra di livru. Ami N staba ton kontenti. Ami na nha tersera klasi faze poezia ki fladu ma N tra di livru. Imajina kuzê, bu ntende? Bu skrebe fladu ma N tra di livru. É tipu un elojiu, ma ao mesmu tenpu un injustisa ki sta kontisiba ku bo. É un injustisa, ma pa mi éra un elojiu, pamodi dja N ripara ma N faze algu ki nhas kolegas ka staba na puzison di faze, bu ntende? Pamodi Staba fora bu fora bu idadi. I ami desdi senpri, desdi senpri N pensa, N pensa arti di ki forma? É arti di surprende. Senpri. N ta fla nha filha senpri, óra ki bu ta faze un kuza, faze ka pamodi bus kolegas ka ta faze igual, ma tenta poi un nível asima di kuze ki bu atxa ma bus kolegas pode konsigi faze. Bu kria algu senpri ki ta surprende. Bo é izijenti ku bo mesmu? Super. Si N ka fosi ton izijenti, oji N sta so na lansaba múzika, N staba dentu stúdiu. Si N ka fosi. I kel izijénsia la é izijénsia, au mesmu ténpu é sabotajen, pamodi es spera perfeisionismu. I alvês perfeisionismu é ka ten ki ser un kuza ki bu ten ki ta buska-l ku sedi, bu sabe? Izisti spontaneidadi ki é, mo nos intrivista gosi li, ki surji gosi li. Spontaneidadi alvês ten más beleza la. Pamodi ami, ami é txeu perfeisionista. N ta kumesa skrebe un linha, ki skrebe, óki N fla skrebe é mentalmenti, dipôs óra ki dja sta kriadu N ta pasa-l pa papel pa N pa rejista-l pamodi kel foi un konsedju. Antis N ka ta skrebe nada. Nton pa N tirmina un linha pa N pega na kel otu, N ta dura monti ténpu. I mi tudu algen ki txiga na mi fla si, Edi Young, meste pô un prujétu, e ta e ta disepsiona ku mi pamodi N ka tra-l na kel momentu. I mi óra ki N sta prontu, N sta prontu. Ora ki N fla-u ma N sta prontu, ka preokupa, N sta prontu. Tra tudu di bo. Ya. Ora ki N fla ma N sta prontu, ka ten dúvida. I mi é izijenti ku mi. I é izijenti ku mi sénpri na kel pensamentu di poi un nível di riba. Mi N ka krê faze nada gósi li pa ka ser un nível di riba. Ok. Ok, gósi N sta faze un pergunta ki N faze Buda el, Yeah. mas el fla pa N pergunta-u abo, ma nhos ka ten nun bife entri nhos. Yeah. Ta lenbra di Pop Seu? Yeah, yeah. Un ku ses ba pa hip hop seu su kre faze download, algo Yeah, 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 yeah. Era un diss pa pa hip hop terra ou modi? Um, kel kel ideia di hip hop céu surgi justamente pamodi nu ta mandaba músicas pa pa hip hop terra e nunca nos música nunca entra na hip hop terra. N ka N ka sabe se nos ki ka manda-l dretu, Yeah. mas nunca bai. E, e, e nenhum diss track contra rapaz, rapaz é só tropa, só bons brothers. Nton anos na kel ténpu nu staba tudu rebeldi. Ó ku sta na inísiu, mundu é di bo, bu ta kre pega po, abrasa-l pamodi é di bo. Nton nu ta mandaba múzika ka ta pasaba, má múzika di rapás di zóna, rapás San Juís ki nu tinha kel rivalidadi, kel géra fria, ki éra na múzika. Agora, é ben transcende dipôs, kantu envolve, é ne ka éra elementus di San Juís própi, éra pessoas di fóra ki ben entra, nton fika un otu séna. E nton komu ta pasaba ses múzika di nos ka ta pasaba, nos nu staba rebeli ku elis, yo rapaz la ka ta kurtinu i tal, nton di nos é hip hop seu, nu ka ta bai hip hop terra no, nos é hip hop seu, ki é un alternativa hip hop terra, sa ntende? Nton nu kria kel konseitu, i kel konseitu nu ben kria un site, i Jiro One di grupu, e staba na Merka, nton e kria site hip hop seu, nton nu fla si, bu ta txena hip hop seu si bu kre faze download, ki é Deki fla, i di na. É na Hip Hop FM. Yeah. Hip Hop Hip Hop FM, FM, yeah. Ta txena Hip Hop Céu si bu kre faze download. Então dja nu, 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 nu. E tem um fala que não fala assim, bu ka ta txen na hip hop terra, nha hip hop é di céu. Dja sta bom di sfera gosi n sa faze di. Sim, sim, ta lembra perfeito, mano. Yeah, Bons, yeah. bons recordação. Yeah. Man, nunca sei, mas a mim que esse tempo ainda senti tipo que rap ta viver com mais intensidade. Nunca sei se lá somar era assim, Yeah. mas aquele na Tarrafal tinha uma dinâmica, você Yeah. entende? Tem que rivalidade, você entende? Que liga nunca que chega um flow de vai para agressão ou Yeah. para assim mais mais problema. Vias mas, de fato. Yeah, era só aquela competição, mais uma competição, competição que tá fazendo maltas caprichava cada vez mais, passou a fazer cada vez mais, como vocês estava um outro que quis era concorrente, digamos, você entende, tá tá fazendo. Lá Somara também era era assim. Mano, Samara. Oi, Pamoc, cada alguém tá fala de tempo que é conche. E, e, é, e, e é uma discussão desnecessário bem fla se antes está a viver a mais intenso que gosta. Yeah. Como alguém que está vive gosta ali, jovem que está vive nesse momento, e tá aquele tempo ali que está a viver mais intenso. Mas brother, mim, mim vive em tempo, não sei mo que rap está a viver na Somara. E aquela ideia de tinha dois grupos que era e- que as exponentes, por não. exemplo, era de Somara. A hora que tinha show, um lado bancário era de um, lado bancário era do outro. A hora que um está na palco, aquele bancário que te para, te Tá treme. vibra, tá vibra. E a hora que aquele outro se mesma coisa. Só que Yeah. na volume, na Somara, ninguém que tinha plateia manos. Somara, esquece. Alguém, não estava cantava na show de alguém que vem de fora ou mesmo rapaz na Somara. Somara era de nós Oh, não. tinha de nós. Entende? E então, um vez rap está a viver diferente. Mesmo rapper está a viver rap diferente. Como de hoje, se você repara, é, é, mudança, evolução também, você entende? Um, um vez, sem juízo, te perceba só com sem juízo. Detroit, só com Detroit. Caraca, só com Caraca. Cheio de B, só com cheio de B. Tudo rapper tinha um, um rosto. Gosto, yeah. Todo grupo tinha um rosto, uma identidade, uma forma de escrever. Boys in the Hood na Tarrafal, X na Tarrafal. Yeah. Tudo rapaz tinha aquela identidade. Yeah. Hoje, é, um, é, um, é uma evolução, mas entende? Hoje tudo alguém tá, tudo alguém não. Tem alguém que está parecido com ninguém também, hoje. Mas a maioria está parecido com o companheiro. Na flow, na letra, na mensagem, no estilo, na, na, na tudo, você entende? Yeah. Então, existe, hoje tem maior facilidade de bu expor o trabalho. Hoje não tem rede social. A nós não fazia, lançávamos música, base para topo. Então lembra aquele dia que não lançava música, alguém também com pendrive. E de pendrive em pendrive, vai América, vai França, vai Portugal, vai todo lugar, você entende? Esse tempo era assim. Yeah. Então hoje tem, é um clique, já está no mundo inteiro. É um, e nós, Detroit Cabo-Verdiano tem dois vídeos de qualidade. Só dois. Você entende? Para um também, vídeo era raro. Mas Eu não- aqueles, aqueles meus vídeos que bate para supostamente nunca tinha qualidade, spy, mas Se faz mais. E Nunca sei, mas Aquele era- é sonho, aquele é Yeah. sonho. Yeah. Você entende? Mas vídeo era raridade. Hoje todo alguém te lança música, antes música sai tem vídeo. Yeah. Você entende? Hoje ninguém quer se lançar álbum, todo alguém se lança single. Single, yeah. E mim tá prefere álbum, porque álbum tá conta uma história de um de um alguém, tá conta uma história de um tempo, de um contexto que aquele alguém vive. E álbum é, é quase que você espreme um sumo, você traz Yeah. tudo suco. Você entende? Hoje você lança, alguém te lança um, um single e depois lança um outro single, tudo desconectado. É que tem uma linha, uma linha de história que você consegue, você entende, ué? Yeah. E um vez, tudo alguém te lançava um mixtape, mesmo que nada que oficial, mas era um CD, com qualidade de um CD, de uma gravação, de um estúdio profissional, mas tudo alguém tinha um compacto. A hora que sei tinha um nome de álbum e naquele mixtape era história daquele, daquele nome, ué? Yeah. Então, então explicava como aquele álbum tinha uma base para topo, como que tinha momento para eternidade, como que tinha mante manhã pai, como que tinha nanha her. Naquelas músicas sabe lá. E hoje muita gente, você muita gente uma rap mestre, que também mim mestre fazia o último trabalho depois para é um álbum que rap mestre para cada rappers lança single sim para promover álbum, não lança single, traz single sem nenhuma conexão com o companheiro. Talvez uma indústria musical já muda de cheio, ou Yeah. então você até tem mais chamamento para aquela parte de, de, de indústria musical, Yeah, você yeah, entende? De, de estar na, na mídia ou de estar, de estar atual. Coisa Yeah. você fica cada vez mais instantâneo. Yeah, yeah. E, e maltas já entendem, mas vocês bem param para trabalhar um álbum, talvez eles até perdem tempo. Então tem uma pressa para que perde aquele nome que eles cria. Yeah. Entende? E o público de hoje talvez di nhos gerason é un públiku fiel. Yeah, yeah. Sa ntende? Pode ter ti inda sa ta spera algu di Ed Young, algu di Detroit, Yeah. kabuverdianu. Mas públiku ki sa ta formadu oji é un públiku fásil di troka Yeah. eh, E, e é pa kel ki sta otu. na hype. Yeah. É kel ki sta É na kel ki hype. sa ta sigidu ki es ta bai. Yeah. Xa-m splika un kuza. Kel-li talvês é un diklarason polémiku, má é un opinion di meu. Opinion di meu. Um, tudu kel ki ta envolve masa pa dita Yeah. é ka mutu konfiável. Masa a, a nível di tudu área, di tudu kontestu. Óra ki nu ta fala di un maioria, maioria é sénpri dispreparadu. Maioria é sénpri dispreparadu. Ki ten literasia di kuzas é minoria. Pur izénplu, é, é masa ki ta poi pesoas na puder, é masa ki ta da artistas fama, ma masa el é ka sabe kel artista kantu ki kantu múzika ki lansa i kal ki é se álbum ou kal ki é se projetu. Não, el é ta kurti pamodi sa ta kurtidu. Sa ta kurtidu na momentu. Sa ta kurtidu, nton ta kurti kel brother pamodi sa ta kurtidu. Agora, kel públiku ki é fiel, ki é mutu más poku, ki nunka ka ta torna un artista famozu, ma el é fiel, é kel algen ki sabe bu últimu trabadju kuandu ki foi i kuzê ki, kal ki é stória pa trás di bu, bu klipi, pamodi el ta ba piskiza, el ta intende. É un algen ki ta preokupa sobri bo, é un algen ki ta ba piskiza, ta piskiza ajenda di Anilton Levy setenbru, el ta ba piskiza, el ten tudu arkivu, el ta intende, el é kre kela. Ami pa mi kela ki é públiku. Só ki oji kuza sta públiku sta kuza sta txiga nes, nes ka sta ta prokura. Não, não, não. Un bes informason nu ta prokuraba, múzika nu ta koreba atrás di kenha ki tinha pa pasaba Pa nos. pasaba. Sa ntende? Yo pasan via bluetooth, yo i flanu dja lansa, nton xama xama toma. Yeah. Mas oji não, não. Oji sen kre múzika sta ta txiga na bo. Yeah, yeah. I nton nu sta ta obrigadu a obi, a konsumi. Yeah, yeah. I si nu gosta, si agrada-nu o nou, nu ta bai ku el. Nu ta bai nu ta obi kantu views ki el ten. Yeah. Ah, Yeah, ka kel-li ten ka views, fixe, kel-li ka ka ten- fixe, yeah. kel-li ka fixe. I views bira ta dita kuzê ki é kualidadi. Yeah. I views, views é, é kuantitativu, nunka kualitativu. Views ka ta ditirmina kualidadi. Ki ta ditirmina kualidadi é própria obra em si. Pamodi mi N ta difende, ten un frazi ki N ta fla sénpri, un obra di arti ten ki ser grandi desdi konsepson, desdi dia ki é fazedu, independentimenti di promoson ô divulgason, el ten ki ten se grandeza artístiku. Ten, ten trabadjus ki na nha pontu di vista e ka ten kel grandeza artístiku, ma di tantu promoson i divulgason e ta gaba. Nha arti é eternu. Nhos ten kes filozofia la di yeah. eternidadi. Pamodi ki nhos ta ben ku kel tipu di filozofia la? Nhos ta atxa ma nhos é perfeitu ô nhos, nhos ta intende ma ma, ma kel ki nhos ta faze, ma ten un, nhos ten un tão kuidadu ku el, Yeah. Sa ntende? Ki é, é ta, é ta, su, é, tipo, é ta, ta ultrapassa nhos imperfeição em termos, sei, o, o homem ta Yeah, morre, yeah, yeah, yeah. mas aquela arte ta fica pa sempre. Yeah, eternidade naquele é, é, eternidade é, é, é um sinónimo de, de perfeição. Yeah. A nós é perfeccionista, mas nunca nunca ta chega na perfeição. Yeah. É só um erro de nossa cabeça, tenta ser perfeito, mas nunca nunca ta chega lá. E não ta chega com muita falha, ok? Mas a hora que não te faz eternidade é a minha, a minha forma de cria, nunca ta sofre pressão de, de público, nem de artistas que estão naquele momento ta produz. A minha única pressão é mim. E minha grandeza de minhas obras, não crê para ser eterno, mo que tá ser eterno. Enquanto eu pode ouvido e ser impactante, que importa ano, tempo que ouvido. Yeah. Ser eterno que quer dizer, que significa música toca para sempre, num loop infinito. Mas tudo bem que vou ouvir, se crê de 50 anos, para aquele impacto ser tão forte como antes. Por isso que mim escreve, mim nunca escreve música para um ano. Nunca escrevi música, mim tem limita põe datas na minha música. Yeah. Ou põe uma situação pontual na minha música. Ok, não tem um alguém gosta ali que faz aquilo ali para me falar na minha música. Para morrer 12 dias aquele alguém te deixa de fazer aquela coisa, minha música te desatualiza, para morrer. Entende? Yeah. A mim te fala sempre com visão intemporal. Então, música de boca tem com data de validade. Não. Tipo, Aquela é tentativa de criar. Yeah. Nunca se fala minha música é eterno, Yeah. mas a mim tá fazendo para ser eterno. Yeah. E tem uma frase que me fala, gosta de mostrar um cena assim, já não costuma pôr na net e tá assim. Tem dois tipos de rapper, tem réplica e tem referência. Entende minha posição, respeita minha influência. Desde sempre te forma consciência, minha escrita dita tendência, minha mente tem poder de cria, tudo o que sonha ganha vida, traz utopia para a existência. Rompe costura, minha rotura, minha arte é rompimento. Da Vinci dinha tempo, traz renascimento. Salvador da escultura, minha dali desse movimento. Minhas versos é escritura, minhas barras é mandamento. Firmi desdi bazi, nhas obras é monumentu N pensa arti pa ser eternu i N kre imortaliza nhas pensamentus Rei! Nha kastelu é kabana, nha reinu é savana M'é txaka, m'é zulu, bafana, bafana Pretu, m'é branku, m'é pardu, m'é panda Pantera, T'Challa, m'é rei di Wakanda Koroa di ladu ta pende dun banda Setru di oru ki ben di Luanda Mantu di koru kurtidu na Gana Pulsera di prata, kolar di misanga Rei! N pensa arti pa ser eternu i N kre imortaliza nhas pensamentus Ami N ka sa faze nada pa tirmina gosi Ka ker dizer ma e ka ta tirmina gosi Ma nha prupósitu di faze-l é ka kel-la Ten algen ki ta faze múzika pa kunpri un ajenda Ô Gamboa sa ta ben txiga, nu faze múzika pa nu sta na Gamboa. Ta faze. Ma tudu algen é livri pa faze kuzê ki el krê. Ma mi tanbê N ten nha liberdadi di ka faze kel-la, di buska otu kuza. Pur isu ki mi ta leba ténpu na faze nhas textus. Ok, sen fla ma midjór múzika é kel ki inda bu ka faze, fla-m kal ki é midjór múzika di bo ki bu faze. Bon, pamodi ten un frazi ki N ta fla kel-la tanbê, Dentu mi ten arti, ten poezia i midjór múzika di sénpri, ki N ka fla. I, bon. Pa inportánsia i pa sentimentu ki N ten pa kes múzikas, kel-la é nha sonhu. Ka ker dizer ma é múzika más líriku, más ben konstruídu, más ben produzidu, má é un múzika ki ten más inpaktu na mi i na nha grupu i na kada un di kes ménbru di nha grupu. Un fala, un fala, un di pa mi un di kes midjór fala ki bu da di tantus, 42 na nha sapatu i na N kodje palku más grandi ki nha pé. Yeah. Fala de bedju, bra. Yeah. E kel também foi naquele, foi, foi na um sentimento também de revolta. Yeah. Kel dia que me fazer aquele texto, uh -huh. aquela letra, aquela parte principalmente, me estava tanda de Txada pa Platô. Uh -huh. E me passa na Gamboa. Estava armado o palco de Gamboa. E foi 2013 ou qualquer coisa do gênero. Yeah. E nós não tinha certeza, mas no trabalho que não fazia, pelo menos base para topo. Ma era trabadju ki devia ser rikonhisidu, ma era rivolta ki nu tinha. Oji N ka ten memu rivolta. Oji mi N ka ta inporta si algen rikonhese o ka rikonhese kel ki N ta faze. Ok. Kanpion. Oji N ka ta inporta tantu si algen rikonhese o nau. Inportanti é ma mi N sa faze kel ki N ta xinti i pô la dentu. I pesoas naturalmenti ta identifika. Ma nha primeru preokupason é ka kuzê ki algen ta atxa, é kuzê ki mi N pode. Pô la dentu i ki serteza ki N ten la. Nton na kel rivolta mi N ta pasa ta armadu palku di Gamboa, N fla fogu man, yo, kel palku la é grandi ma ki kuzê? Ki kuzê? 42 na nha sapatu ma mas grandi ki tipo, bu ntende? I ker dizer ma kuza ki N atxa ma ki N ta pensaba di mi ma N podia ser a nível di arti. Kel palku la éra pikinoti, bu sabe? I mi pa mi palku é ka armason di feru. Palku é algen. Algen ma é ka pa piza nel nau. Palku é algen atentu na bo. Ami N ta faze show di slam oji, ki é mutu más umildi ki rap. Slam é más umildi. Jéneru é más umildi ki kel otu. Slam ta faze mi ku bo. Un algen, dos algen. Dja N ba faze eventu ta speradu 100 algen, bai 10. N ta faze ku mésmu vontadi. Pamodi mi pa mi. Palku grandi e algen la atentu ta odja-u, ta xinti-u i na final di aprizentason se xinti e da un aplauzu. Slam ta dispensa barudju duranti aprizentason. Ki rap kre kela, rap kre duranti ku sta atua tudu algen ta grita. Ma slam kre obi-m primeru, dipos bu avalia si bu kurason pidi-u pa bu da palma bu da. Nton oji pa mi, senpri N ta fla, palku é ka strutura di feru ku di madera. Palku é algen atentu ta odja bu arti. Pamodi alvês bu pode iludi, bu sta na palku di Gamboa ta faze un show pa 8000 algen, ma kel 8000 algen ka ba odja-u. Es sta la na kel vibe, na efeitu manada ki ta kontise naturalmenti na festivais, un algen ta labanta mô, tudu algen ta labanta, ta soma kel algen sta la pa bo, ma sta ta konsumi kel ki bu sta da. Ma algen sta la papia ku kel otu, sta na bebe si grogu, sta na i mexe na telemóvel, abo sta la ku tudu vibe pamodi bu sta odja 8000 algen bu frenti, ma kel é ka bu públiku. Nhos ta xinti, gosi falando em shows, em palcos, nhos ta xinti komu Detroit ou komu grupu, sabendu trabadju ki nhos fazi sakudi Somada ou tanbe expandi para além di Somada, ma nhos devia pisaba más palku? Ma isu ka di ka piza foi muitu na nhos intimidadi ô timidez ki nhos tinha na altura ô ka bai a prokura pa tal, ka faze korenti pa tal ô obi un otus fatoris ki ta ki ka ka leba kel akontise? Ya. Ben, ten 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 alguns fatoris. Tinha filtru ki nu ta poi pa tipu di eventus ki nu ta partisipaba, si tinha relason ku pulítika, ninhun. Dja nu fazedu proposta di várius shows pa un bon vulumi di dinheru i nu ka bai. Ka interesa-nu pamodi si tinha si ten ligason pulítiko-partidária nu ka ta partisipaba. Otu kuza é, staba kel grupu ta faze algun barudju, algen ta obi, má éra sô rapazinhus inexperienti, sen nin spirienti. Tudu algen ta ta kobraba di nos, Yo, nhos debe ba más un lugar. Má nos nu ka tinha nin spirienti, éra rapazinhus ki éra di Somada, ka bai nun lugar. Bu sta ntende? Nu ka tinha ningen, pur izénplu, nu ka tinha ningen, nu ka tinha ningen. Nen un Jorda Silva, nen un Anilton Levy, nen ningen. Éra amigus di grupu ki ta daba nos tudu suporti, kel suporti ki é mural, má ka tinha ningen ku spirienti fla si, odja, xa-m organiza nhos un show li, nhos ta faze kel show li, nhos ta kobra kel li. Nau, éra nos ku nos, nos ku nos inexperiénsia i nu ka tinha ninhun akonpanhamentu. Bu sta ntende? Nton, anos, kel ki nu faze é másimu ki nu podia fazeba na kel ténpu pa jóvens di 18 i 16, 17 anu, bu sta ntende? Éra másimu ki nu podia fazeba. I ti inda algen ta kobra, Yo, nhos ka bai pamodi nhos ka kis. Ok, nos nu kis bai, ma nu nu ka tinha speriénsia pa kel-la. Nhos ka tinha spidienti. Nu ka tinha spidienti. Ta falta kel-la, ki un kuza ki rapaz San Juís tinha. Anos nu ka tinha, anos nu ka ta baba praia txeu. Mi N ba praia, N kumesa ba praia, ta frikuenta praia kantu N bai universidadi. Bu sta ntende? I la praia ki N kumesa konxe algen, ma kes ténpu, oji N ten, kontaktu ki N ten éra mutu más fásil si N tinha antis. Oji N konxe tudu algen dentu praia, tudu algen na Kabu Verdi ki ta faze arti, N konxe i konxe-m. Oji éra mutu más fásil, ma na kel altura nu ka tinha. I algen tinda ta kobra-nu, ah, ma nu ka bai pamodi nu ka kre. Yo, nu ka bai pamodi nu ka ta konsigiba baba más ki kel-la. Nu ka ta konsigiba propi, sinplismenti. Nu ka ten spiriénsia. Yeah. Nton bu ta intende ma, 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 ma sô faze múzika é ka tudu nes indústria muzikal. Não, não, Sô ser artista pa kria é ka tudu. É, é nisisáriu ten kel otu parti yeah. pa faze kon ki kuzas kontise. Ma li, li ten, ten un otu pontu mm -hmm. ki mi N ta difende tanbe, frankamenti N ta difende, ki é Kel bês, nu kria un kuza ki éra un iluzon. Kel bês, nu ka ta konsigiba kel kuza ki éra iluzon, má nu kriaba, nu kreba el, ki éra tudu algen na Kabu Verdi obi-nu, faze xou na tudu palku di Kabu Verdi. Mi oji kel-la ka ta interesa-m. Ami, Detroit kauverdianu ten públiku ki ta obi rap, ki ta obi Detroit, nu ten públiku, mésmu dipôs di monti ténpu sen lansa. I na Kabu Verdi, nos nu sabe ken ki ta konsumi nos múzika. Algen ki kre buska algun kuza na nos múzika, algun kualidadi na múzika, di testu, di poezia, di di pensamentu, di profundidadi, é kes algen ki ta obi nos múzika, sertu? Nton, ami si N ten komu grupu 5 mil fan, é sufisienti, nha manu. Intendi? 5 mil fan, tudu bes ki N lansa 5 mil kamiza, 5 mil fan kunpra-m 5 mil kamiza. Ami N ka meste 500 mil algen nau, manu. Na Kabu Verdi, si bu ten 5 mil fan di verdadi, bu é, mi ku nha grupu nos era riku. Nu lansa 5 mil kamiza, 5 mil kontu, na mil eskudu kada kamiza. Nu lansa 5 mil CD, nu bende 5 mil CD. Un bes nu kre ganhaba mundu sen ten spirienti pa kila i sen tinha direson pa kila. Ma oji, ami pelu menus, mi N ta intendi ma inportanti é txiga na pesoas ki ta interesau txiga. Na bu públiku, ki bu públiku é ka maioria. Bu públiku é algen ki sa ba buska-u, sa ba piskiza sobri bo pamodi el krê obi-u. El ka sa obi-u pamodi rádiu sa ta toka ô pamodi fladu. El é sabe pamodi ki el sa ba obi-u. I falando em kualidadi ô algu du tipu, nhos foi nhos foi algun bes krítiku na kes pontu la? Ten un múzika ki nhos ta fla Kotoneti, N ka acho ki é individual ki nhos faze. Ya, ya. Kel-la é na projetu Momentu pa Eternidadi. Mi, Bruno i Ade, nos tudu nu faze un múzika solu dentu di projetu, é di álbun. Ya, kel I kel Kotoneti Kotoneti foi Bruno ki faze. Bruno, ya. Foi Pedrada. Yeah. Foi pedrada. Foi. E kel música é atual. Obi kel música gosi li, ta fala tudo coisa que sa, que sa passa gosi li. E kel é que é intemporalidade de música. Apesar que naquele música tem alguns coisas que é pontual, que é músicas lançadas naquela época, que te acaba para limitar aquele. Mas tudo aquele crítica de Bruno, aquele tipo de música que é sua opinião também, é que acredita ninguém mas é certo, mas é absolutamente certo, mas é sua opinião, ok? É só troka nomi di múzika, é mesmu kuza ki sa ta pasa. I é kel mesmu krítika ki sta la, bu sabe? Intemporalidadi di múzika é kel-la. Ya, man. Kel-la ta, ta faze kel, por exemplo, rap ten kel parti la até di, di preokupa ku ki, kuza ki sta kontise i através di rap bu faze-l. Uh, nhos xinti algun bes ameasa ou intimidadu ku mensaji ki nhos traze na, na rap, sendu nhos uh, liberdadi ki izisti? Ta fladu ma izisti. Nhos, nhos xinti algun bes asi, inkomodadu? Um, ten un bes ma kel é karikatu. Um, úniku bes ki nu tevi um, un xoki, por exemplo, uh, foi quando nu lansaba e, e, Roda ku bu xori. Nton tinha algen ku nigerianus ki es fla, es fla, N ka sabe, na prasa pa ba da-nu nobidu pamodi ma nu faze kel múzika pamodi el, pamodi ma nu ten algun kuza ku nu tinha, ki é sô mintira, bu sta ntende? Úniku bês ki N xinti amiasadu kuza ki N fla, pamodi Detroit Kauverdianu, nos é krítiku na óra di faze krítika, ma nu ta intende ma arti é o belu i a sutileza. Bu pode gosi li kritika i bu ten algen é kodifikadu nha manu. Mi N pode sta li N ta fala sobri un situason ki sta mariadu, ma N sabe ma kel algen ka ten ki obi nha mensajen, abo ki sta pa se tras bu ta obi. Nton nha kódigu, pur isu ki nos é sutil na faze, mésmu ki músikas krítiku nu ten nu nen ka leveza, nu ten téknika. Téknika. Pa ka ser tão direto, só un bruto, tão. I alvês bu ka ta xinti nada, sima asasinu flaba un bês, mora anestezia, bu ka ta xinti nada, pamodi bu ka intende-l. Mas mensajen é klaru, sinplismenti é ka direcionadu pa bo. I nos nu tinha nu ten kel téknika di skrebe. Nos nu ka krê, munti algen ta fla rap kru, ok, kru é fixi, ma arti é ka ten ki ser izatamenti ritratu sima bu ta odja. Mi N pode fla-u mil kuza ki sta pasa li nsin, bo bu intende, broda na kel otu ladu ka intende, pamodi nha komunikason é pa bo. Bu sta ntende? Nton, munti algen ta ba obi nos múzika, kel ki é nos públiku, ta intende munti otu kuza ki otu algen ka ta intende, pamodi mensajen é pa el. Bu sta ntende? Nton, nos munti bes nu ta fala kuzas frontal, es ka ta txiga na nos pamodi es ka ta intende si mensajen é pa es, pamodi nu ten kel, apezar di ser frontal, artimanha ô arti i manha di skrebe pa ningen, pa otu algen ka intende mensajen se ka pa el. Falando em mensagem, uh, tem um artista que nu ta admira em comum, que é yeah. Marechal. Yeah. Inda ba ta spera se álbum ou dja desiste? Mano, Marechal é, é Mano, Marechal é, é aquele tipo de rapper que um álbum é que aquele que ta determinal se carreira. Yeah. Ele é se super álbum. Marechal é pa riba di lansa álbum. É pa riba di lançamento. Marechal é rapper, ele lançava mixtape há mais de 16 anos atrás no grupo Quinto Andar. Seu último mixtape. Nunca mais é que lança, mas ele é top 5 de tudo rapper de Brasil. De Emicida, de Projota, de tudo, de, de ou seja, junto com Racionais MCs, que é sempre o primeiro, que com sabotagem que, que que ali também, ele entra na tops, mas Marechal sei lá, na top 5. De tudo rapaz, de Cauã, de, de MC Santi, de rapaz que tá fazendo, de DK de, de ADL, tudo rapaz. O que tá fala de Marechal é com respeito, você entende? Então, Marechal começa a lançar álbum. E músicas de Marechal, arte ta transcende o físico, a impressão do, de um CD, ta transcende, pamo Marechal se criação ka ta, ka ta ganha mais grandeza se pôr num álbum. Pa CD só matéria. Yeah. Rimas, mas Yeah. o Se pôr num álbum, pamo Marechal, ok, kusa ki N kre fla-u é, é ka kel história de single ku álbum. Pamo álbum tanbe é ka mais grandi ki a própria arte não. Bu pode ten arte nunka pô-l na un álbum, é ka ta dexa ser arte, é ka ta perde grandeza. Bu sta ntende? Nton, Marechal é kel tipu di algen la, el é ten, el é arti. I dja N tive oportunidadi di xinta ku el sima N sta ku bo li nsin i fala. Dipôs el da-m se xapéu N poi na nha kabésa. Agora, nu bai, ki poezia ki inda bu ka skrebe? Munti, man, munti. I mi N ten serteza ma nha midjór poezia inda N ka faze, sinseramenti. Pamodi mi N sabe ma midjór poezia di di todos os tempos sta dentro di mi. Ka di Cabo Verde não. Bu entende? Midjór linha di rap, midjór versu di rap di mundu, entende? Inda Inda sta ka pa ser lansadu, inda ka skrevedu. I N ten serteza ma é dentu mi ki sta. Mas N ka ten dúvida. Brother. Ma- Abo ku ba biblioteka, ku ku tudu livru ki ten, ku ba na livraria, tudu kes livru. Tudu kel ki Ka ta, ka ta impresiona bu fla. Não, dja sabe, bu ka ntende, N ka sa fla ma ka ta impresiona-m. N ta impresiona tudu dia. Ma mi N kre akredita ma maior inda ka fazedu, nha mano. Bu ntende? Ma kel más brutal di todos inda ka fazedu. Amor antes di tudu, qual é de amor antes di tudu? Amor antes di tudu é un konseitu, un ideal. É kel, na, na múzika di kapa, N, N splika-l na kel slam ki N faze. Amor antes di tudu é ka un stadu ki dja nu sta. É un, é un ideal, mano. Nu ka sta li, nu ka ta poi amor antis di tudu, tudu dia, tudu óra. Nu ta fadja, pamodi amor antis di tudu é un stadu di perfeison. I perfeison pa nos é un utopia, má é un ideal ki é pusível na algun planu ki nu ka sta nel. Nton, abo sô bu ta konsigi kuzas bon si bu foka na kuzas maior. Nton, amor antis di tudu é un ideal. Deus é amor i amor é nha relijion. Deus antis di tudu, amor antis di tudu. Você entende? É ka undi ki nu sta, ma é undi ki nu kre txiga. Amor antis di tudu é un konseitu, un vizon, prinsipalmenti un ideal. Omi ta straga amor? Omi ka ten puder straga amor, omi ta straga se kabesa. Yeah. Omi dja, omi dja é koruptu pur si só. Yeah. Amor é un, algu perfeitu pa bo? Amor é perfeitu. Nos ki ka perfeitu. Omi é imperfeitu. Ma bu ta kridita ma amor ta sta dentu di omi algu tão perfeitu ma pode ser un Mano, algu imperfeitu? Kriason di Deus. Omi é kriason di Deus, por exemplo. Por exemplo não, com certeza, omi é kriason di Deus. E Deus sabe di se engenharia. Yeah. Deus fla-nu ma nos é templo. Nos é templo. E El é ta habita na nos. Ma El ta habita si nos templo sta preparadu pa recebe-L tanbe. Ka ker dizer ma nha templo sta preparadu. Ma dia ki N poi, ki N konsigi txiga na kel ideal ki é amor antis di tudu, el sta dentu mi. Sabe? Amor antis di tudu. Mutu algen ta fla, ah, bu ta fala di amor, abo nton mo ku ta vive? Mi ta vive sima algen kumun, ku nhas fadjas, ku nhas erus, ma mi N ten un ideal, N ten un vizon, N ten un lus la. É la ki N kre txiga. N pode ka sta nel, ma kel-la ki é kaminhu, sabe? Nice, nice. Pessoal, nho lá na casa, já não deixa nho lá quieto olhando. Yeah. Já não só fica no socorro. Assim, mas acho que mais importante que nós visual e conversa que é de você tá fazendo lição. Uh, sem dar conta, já não ba 20 e tal minutos. Eu espero amanhã estar direto para lá. Contando com aquele outro também, com aquele outro parte que corta. Yeah. Li, li na lado é de Young, tinha 1001 questão para não fazer. Mas na sukuru N ka sei si permitidu. Txoma-m ki nu sa ta parse li. Nan, mi N sa li manhan, ma nu ta kontinua manhan. Ok, nu ta para li? Nu ta para li ti manhan. Então nu ta daba pausa aí, nu ta, nu ta kontinua amanhan ku luz sol, mas otus reflexões. Man, Mano, N ka sabe si responde outro pergunta. Não, ai não, não falo, como deixou ele fluir. Foi um cena assim informal. E N ta acredita ma ma pode inspira outro alguém. Nu ta da pausa pa li, N ta acredita ma amanhan ta mexer ku bida ki nu ta Nu ta faze kontinuason. Yeah, com certeza, mano. Ou não? Obrigado, mano. É nosso, só, só agradeço. E obrigado pa kel, pa kel convite li, pa kel espontaneidade. A mim, pa mim, coisas espontâneo é de yeah. que as mais belo. Yeah. Então, eu quero saber, é nosso, tudo Nossa.